Abale, kodi mukudziwa the greatest capital of a pastor or a leader si ndalama, sikuziwa kuyankhula, sikukhala munthu wambalume. Ine lero ndikufuna ndigawane nanu chuma chachikulu chimene m'busa aliyense kapena amene ali mtsogoleri pa mpingo kandi mtsogoleri chimene iye anayenera kukhala nacho. Do you know the greatest capital of effective leadership? It is not money. It is not ability to talk. It is not having good qualifications. It is not a better training. Komano, the greatest capital imene angapasidwe mtsogoleri is trust. Capital yaikulu ya mtsogoleri imene amaifuna ndikukhulupiridwa. Anthu ambiri pa dziko lapansi utsogoleri wathu kandi mbusa anthu akazangokukhulupirira, kandi iwe mkulu wa mpingo kandi iwe mtsogoleri, anthu akazakukhulupirira uli nacho chokuyenereza kupambana pa ntchito iliyonse imene ungapasidwe. Anthu akakukhulupirira ukamayankhula sakhala ndi zambiri zowiringula, amadziwa kunena kuti zimene akuyankhulazi ndi zolondola ndipo zinthu zimachitika. Anthu akakukhulupirira kuti iwe zimene ukupanga zikuwatengera ku direction yolondola, amakukhulupirira. Komano ngati ife tikufuna tipambane, we must instill that trust by being exemplary. Tikayankhula zinthu mmene ife timachitira, anthu amaopa anthu a double standards. Ngati mukufuna capital imene kuti no ichoke msanga, ndikuwakhumudwitsa anthu. Mungathe kukhala mtsogoleri wabwino, mungathe kukhala munthu woti, koma mukadzala chikhulupiriro, mukuyenera kuyesesa monga mmene amachitira munthu wa business kuteteza that trust. Chifukwa ikazangochoka imeneja simudzatha kupambananso ayi. Ine ndikufuna ndipase chitsanzo. Muzaone kunja kuno kuli aneneri oti oziwika kuti awa zimene akunena ndi Bible sizikugwirizana. Komano chimene chimawapangisa kuti azipambana, anthu awo amene amasatira anawakhulupirira. Ndifake amachita zinthu zina zosweka mutu zoti nkumaganiza kuti koma anthu wa Bible akuwerenga, koma chifukwa kuti anthu aja anazindikira chinsisi cha chipambano chonse kuti anthu akazangokukhulupirira amapanga chilichonse. Some people manipulate other people's trust to their advantage, which is wrong. Komano nkhani ndiyonena kuti trust iyo ikakhala kuti iweyo umaopa Mulungu wakumwamba. That's why I love Paul. Iye anapanga instill trust mu anthu to the level kuti amafika pa challenge kuti ngati mukufuna kusatira Yesu Kristu musatire ineyo, koma sanalekeze pomwepo ananena kuti chifukwa kuti ineyo ndikusatira Yesu Kristu. How many of us as church leaders or as the people who are leading the country can tell our congregation or our followers to say, if you want to follow Christ, follow me because I'm following Christ? Many of us think I inesine mulungu ai ngati mufuna mpulumuke mukayangane kwa Yesu. But sometimes people need to see Christ in someone, an embodiment of Christ on earth. Ifeyo ngati tikulephera kukhala chitsanzo chabwino, anthu akaonera kwa ndani? Tikuyenera kuzipanga challenge kunena kuti people should see Christ in us, manifested through the works imene ife timapanga. Kuma nthawi zambiri anthu we are failing to measure up with Christ. Kumati Yesu akufuna kunena kuti ife tikhale ngati tikamati we are Christians, it means we are the witnesses, we are the extensions of Christ on this earth. Komano vuto ndoona kuti timawakhumudwitsa anthu, ndipo ufuna kuti asatiyang'ane timanena kuti musayang'aneni muyang'ane Yesu. Let us use Paul as our example. Kuti tingafike po wauza anthu kunena kuti if you want to follow Christ, follow me. See how I dress. See how I worship God. See how I treat others. Muone mene ine ndimavalira, muone mene ndimachitira ndi anthu, mene ndimachitira mu utsogoleri wanga, mene ndimakhalira ndi ananga pa khomo panga, mene ndimapangira treat anthu amene akundinyoza, anthu aone ifeyo. Pali nyimbo yona kuti no tiyeni tionesere Yesu. Azimayi atolika amaimba nyimbo yona kuti no tiyeni tionesere Yesu.
timuonesere Yesu pa dziko lapansi, anthu aone ife. Pali nyimbo akuti woma amayenda ndi Yesu amaoneka, mayendedwe, mavalidwe, mayankhulidwe, machitidwe. Kodi inu kumene mmakhalako anthu angakuthe kudalirani? Mahatma Gandhi anali munthu wokhulupirika kwambiri, andifake anali ndi chikoka, anafika pona kuti iyeyo anayika moyo wake kuti pa dziko lapansi osafuna zina zilizonse koma kupulumutsa ndi kufunafuna chotayikacho. Ifeyo anthu akazangoona kuti timapanga za iwo to better their lives, kapena kuti kuwapanga kuti moyo wawo upambane, anthu azatikhulupirira. Machonde tisawakhumudwise. Tiyeni tikaolonjeza zinthu tichite, tipewe kulonjeza zinthu zochuluka zimene sizingakwanirisi. Kumanenera kunena kuti my goals must be smart, kapena kunena kuti akhale anthu omonera kuti ovomerezeka, ochitika, amene mungathe kuwayeza, komanso attainable, ndi kukhala ndi nthawi kuti kodi ineyo tingazipange bwanji. Pa nthawi zambiri anthu timapanga over promises zimene sitingakwanise. Ayi, ndi bwino kupanga zinthu zimene zinganena kuti izi tizipanga in short term, izi in long term, komanso kupanga plan yonena kuti ngakhale inu mutachoka khandi mtsogoleri, anthu ena angathe kuzipitiriza. Ineyo ndimakukondani, koma ndikudziwa kuti Yesu amakukondani koposa. Cholinga chimene ndabweretsa mawu anchonena kuti tofuna ifeyo azibusa komanso ife atsogoleri tisayiwale kuti trust is our greatest capital if we have to be successful. Ngati anthu satikhulupirira, kaya titakhala ndi ma degree, kaya titakhala ndi maphunziro otani, kaya titakhala ndi charisma, kaya titakhala anthu oziwa kuyankhula, palibe chimene tizapambane. Ayi, ine ndikufuna ndikuwuzeni kuti munthu akakhulupiriridwa, kandi mprofeti, musayesere kunena choyipa cha mprofeti kwa munthu amene amankhulupirira. Olo mutakhala mukunena zoona, koma kwa iye ngati amankhulupirira, muzakangana, muzalimbana zuwa lonse, chifukwa iyeyo anayika chikhulupiriro. Inu mukazankhulupirira Mulungu, anthu olo ngakhala atanena zoyipa zotani, muzakhala nacho chifukwa choti mukathe kumuyankhula, nkupanga defend, kapena kuyankhula kupereka umboni wa ubwino wake wa Yesu Khristu. Tiye moyo wathu tulumikizane ndi Yesu Khristu. Ambuye akudaliseni. Ndimakukondani, koma Yesu amakukondani koposa. Ndipo akufuna inu ndine capital imene watipasa ya utsogoleri, trust. We should trust in God and reflect that kwa anthu amene timatumikira. Timukonde Mulungu ndipo tikaonesere anthu chikhulupiriro chathu kwa Yesu Khristu kupyolera mu ntchito zathu. Yesu akakhala mwa ife, zonse zimachitika, zonse zimasintha, anthu azaona Yesu mwa ifeyo. Ambuye akudaliseni. Zikomo. Munali ndine Victor Khaula. Zikomo.